Atleta feto taekwondo Ana da Costa Pinto, daudaun ne'e halo hela preparasaun intensivu iha Koreia, molok hakat ba kualifikasaun Asian Games. Sekretáriu Jerál Federasaun Taekwondo Timor-Leste, José Magno, informa ba Timor Post, segunda-feira ne'e, FTTL kontinua hametin estratéjia dezenvolvimentu desportu, kooperasaun internasionál, liuliu instituisaun edukasaun desportiva iha Koreia do Sul. Inisiativa ida-ne'e konkretiza liuhusi vizita ofisiál delegasaun FTTL ba Koreia do Sul iha loron 18 Marsu, tinan 2026, halo reuniaun estratéjiku ho Universidade Kyungdong. No daudaun ne'e, atleta feto Ana da Costa Pinto hala'o hela treinamentu iha universidade refere. Ana da Costa tama iha klase kilograma 46. Partisipa iha finalize iha Koreia. Di'ak, obrigadu. Ha'u hanoin, ohin iha fulan ida-ne'e, iha fulan Marsu, la sala iha dia 18 de março, ita hahú desloka husi Dili ba iha Koreia. Ne'e, ha'u hanoin, saida? Ne'e inisiativa husi federasaun, ne'e. Por ezemplu, ita bele estabelese kooperasaun ruma ho ita-nia parseiru sira iha Koreia. Ha'u hanoin foin daudauk ita-nia intensaun prinsipál ba ne'ebá ne'e, ita hakarak iha MOU ida ho Kyungdong University. Ne'ebé mak trata liu kona-ba asuntu desportu nian. Entaun, daudaun ne'e ita halo ona kooperasaun ho sira, ita asina ona MOU sira, tanba sira mós disponivel para bele akomoda ita-nia atleta sira hodi halo preparasaun ka treinamentu iha training camp ba iha eventu internasionál sira. Ita iha ona atleta ida, daudaun ne'e komesa hahú ona treinamentu iha Kyungdong University. Iha ne'ebá sira iha fasilidade sira ne'ebé mak ita bele kategoriza ona fasilidade standar internasionál, sira preenxe. Iha mós treinadór hira ne'ebé mak kualifikadu duni, antes ne'e sira mós kaer duni atleta sira iha rai boboot seluk-seluk. Entaun, daudaun, nia mak própriu haree hela atleta husi Timor-Leste. Ita hahú esplika ona ita-nia situasaun liuhusi ita-nia federasaun rasik, ba ona iha universidade refere rasik, sira mós disponivel para kontinua bele apoia ita, wainhira ita iha ona MOU sira. Agora, sira fasilita ita-nia atleta, em termos de fasilidade treinamentu sira, sira mós akomoda ita-nia atleta sira iha fatin treinamentu nian, asrama, buat sira-ne'e ita hela ne'ebá, bele uza fasilidade sira-ne'e, tuir nesesidade ne'ebé mak atleta sira seluk-seluk hetan mós. Karik ami bele hatene ita-nia atleta daudaun iha ne'ebá ne'e atleta sé karik? Di'ak, daudaun ita-nia atleta ne'ebé mak iha ne'ebá ne'e atleta kyorugi, atleta feto ida, nia naran Ana da Costa Pinto, nia la sala joga iha klase da under 46. Entaun, daudaun nia mak halo preparasaun iha ne'ebá para bele hein mós ba iha kualifikasaun ba iha jogu Asian Games. Entaun, daudaun nia ne'e nia arranka ona ba? Ha'u hanoin iha dia 18 kuandu ita arranka husi Timor ba ne'e, la'o kedas ona. Kuandu bainhira ita, molok ita atu bá iha ne'ebá, ita manda uluk ita-nia pedidu ida. Proposta ida ba iha Kyungdong University. Foin kuandu ita hetan resposta husi sira, entaun sira prefere para bainhira atu asina MOU karik, tenke asina ho ezekutivu husi Federasaun Taekwondo Timor-Leste. Tanba ne'e, ho baze ba sira-nia resposta sira-ne'e mak ita arranka ba iha ne'ebá, ho inisiativa federasaun nian, para atu bele fó resposta ba sira-nia karta konvite ne'ebé mak sira fó mai ita-nia federasaun. Entaun, ita asina ona, daudaun ita-nia atleta kontinua hahú treinamentu kedas iha dia 20 de março de 2026, ne'e komesa, ita to'o iha ne'ebá dia 18, 19 ita to'o iha Koreia, depois ita hasoru malu ho sira, dia 20 loraik komesa hahú kedas ho ezersísiu treinamentu hamutuk ho ninia maluk ekipa sira iha Kyungdong University. Ba kualifikasaun Asian Games. Portantu, kooperasaun ida-ne'e nu'udar pasu importante ba dezenvolvimentu taekwondo Timor-Leste, liuhosi asesu ba formasaun profisionál, fahe esperiénsia ba malu, inklui halo preparasaun ne'ebé di'ak liu ba kompetisaun sira rejionál no internasionál iha futuru. Reportajen Novai Magno Domingas, Televizaun Timor Post.